Hello everyone, good morning. Mayam puna mapu tarang nokchari. Mayam asi video se adum yengnase kai tawba. Adum hari ayuk ki nganna ngasi yum sengbon ngani. Ngasi dagi di koi yum ngambadu se ne. Adum yengnase kai tawba do. Ai se chu chale e tawar se. Ko pamak paine. Cha su saure. Cha chau lore. Koi di garni loina. Singsisu hajikta jaayani singse se fit kari hajen lani doina mo jaande hore mo khara jaana bana sona kan yu dry tama dile se kaim tai da bagi masak ni tauri se libam tai tai ba intham thani na ne chingni hekta chekhai dei tawi ba masam se tawel lo thoga tawel khodu me masam se chik lawe choklak pa du tawel su jauna chole do breakfast की ताऊ गया है ना ताऊरी से सुजी उपमा हो दो इन्हें मैं आम जिमुना से दी सुजी उपमा हो गए फिर जाना ताऊ ना एक अच्छा लगे हमें सिंधी का तड़का झोल धोंगा तो रोबा उपमा से होबलो रे दुगा ई फजना तौना तौबा ngamaudre ngasi jum sengbonina ise lai maya moi te thokna sendona tulasi bonga do ising tौना फजना तौना sengakpagine aduduna lange yamna ngamdre ado ise loire se breakfast se sadre se akhai aini paga chichega iga khoi om tama charane se ahan singedi kabo muri tan changang tawdana ado ina thakna gare ai soibada sumaina soigrine gido tilauche dum kupba jai sumaina dum soira so jai ai sumaina tawna soijalle ngasigi sesena dum ai chikni na lahobane sena paman bisina yai doini siga khongdum ama pukali sena chawri sigana chawri leire sise haidoga mabu lothokani mai akanba do lothoga mayam ge thongdoini se tahwdre talabi sangang khare ne tawidi ra se mayam sena na bit kalak na ngang maru kok na lujana loira matung ge ne se egalak na mathak su makha su loi seng dok pirame aduga ai senga se phi yame suri sisu makha da su phi yame ada ai phina bodi mong pakpida ama do suda yadraba khoi suda yadaba oina sure ba ko ado mayam jam haijara roige ai ado siga leire phi mayam sisu phawbagi ai dumu phawre du loiraga mo makha da chakhum da su ade mathak makha tawnabada dum loire ngasi simadi ngasi se mayam puna maksu wanare aduga ayuktagi chadabanina ne ko siri kathoka singa aduga gi chinjok chinjin thabak no bada klak ka se nikhale dum leibada ka klak nikhalak-tana ahan bada mamana phawgolamme chakhumda cha keno tawringe da aduga hinjang ma chichena hinjang thonghore ngasi chakhumda napa manbi thongba khotpada chichena dum tap tap ta hore masu ngang su masangam da ba khoi masu ahanchu lokhuba henjenbagi aduduna ayuk ngana yawbado chiche di ngamdre aduduna chak to chiche ta hore siga
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯆꯧꯕꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯕꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯏꯔꯨꯖꯕꯤꯕ ꯑꯗꯩ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄꯗꯣ ꯅꯦꯆꯧꯕꯤ ꯌꯥꯎꯕꯤꯗꯅꯅꯦ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯦꯆꯧꯕꯤ ꯍꯟꯕꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯇꯦꯛꯇꯪ ꯂꯧꯍꯧꯕꯗꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯣꯇꯣꯔ ꯊꯔꯥ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯁꯤꯟꯕꯤꯅ ꯅꯝꯅ ꯇꯧꯔ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯁꯤꯅ ꯆꯤꯆꯦꯅ ꯊꯣꯡꯉꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯕꯥꯔꯣꯗꯤ ꯇꯥꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯅꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯦꯠꯄꯤꯒ ꯁꯂꯥꯠ ꯑꯃꯒ ꯇꯧꯅꯔ ꯁꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯦꯝꯃ ꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯔꯦ ꯃꯥ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯛꯑꯦꯅ ꯏꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯆꯥꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯉꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯇꯣꯠꯄꯤꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯒ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯆꯥꯔꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯕꯤꯔꯝꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯁꯤꯒꯩ ꯃꯣꯛ ꯃꯊꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯐꯤ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯤ ꯂꯧꯖꯔꯅꯤ ꯄꯨꯡ 1 ꯇꯥꯔꯛꯑꯦ ꯈꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯅꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯒ ꯐꯤꯕꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯈꯜ ꯀꯨꯝꯊ ꯃꯊꯤꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯔꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯈꯤꯔꯀꯤꯗꯁꯨ ꯐꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ ꯑꯣꯜꯁꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦ ꯐꯤ ꯂꯧꯁꯜꯂꯝꯃꯒ ꯄꯣꯊꯥꯕꯅ ꯐꯔꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯄꯥ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩꯒ ꯀꯨꯠꯇꯨꯒ ꯇꯧꯔ ꯂꯣꯏꯁꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯁꯦ ꯐꯤꯁꯦ ꯆꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯐꯤ ꯂꯣꯏ ꯂꯧꯁꯜꯂꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯃ ꯀꯪꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯝꯃ ꯈꯤꯔꯀꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯪꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯇꯩꯉꯩꯗꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯃꯝꯃꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯣ ꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯁꯤꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯉꯥꯃꯨ ꯑꯃ ꯁꯤꯔꯦ ꯑꯁꯥꯏꯗꯤ ꯍꯤꯡꯍꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯉꯥꯃꯨ ꯑꯃ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯐ ꯐꯔꯤ ꯄꯄꯥ ꯕꯥꯎꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯂꯣꯁꯦ ꯑꯣ ꯊꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯃꯆꯥꯅꯤꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯁꯤ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯒ ꯊꯣꯡꯗꯣꯔꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯄꯄꯥ ꯉꯁꯤ ꯃꯁꯝ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯃꯁꯝ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯐꯖꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯃꯁꯝ ꯀꯛꯊꯠꯈꯔꯦ ꯐꯖꯩ ꯐꯖꯕꯅꯤꯅꯦ ꯐꯖꯩ ꯁꯤ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯒ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯑꯒ ꯊꯣꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯁꯦ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯁꯨ ꯂꯩꯅꯦ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯒ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯛꯑꯒꯅꯦ ꯈꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏ ꯈꯥꯏꯗꯠꯂꯦꯕꯀꯣ ꯖꯥꯝꯃꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤꯗꯣ ꯃꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯁꯜꯂꯁꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯆꯥꯔꯛꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯝꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯣꯡꯉꯦꯕꯀꯣ ꯃꯁꯨꯡ ꯑꯆꯧꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯖꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯡꯗꯣꯔꯦ ꯁꯤ ꯁꯦꯝꯃꯒꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯥꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯇꯦꯛꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯔꯒ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯕꯥꯎ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯒ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯦꯛ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯂꯧꯍꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯁꯤ ꯑꯗꯨم ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯦ ꯅꯦꯛꯁ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯊꯥꯔꯤ ꯀꯟꯅ